0-0. Praegu aga 10 kilomeetri distantsilt tulijad ja finiš jääb siin avatuks kuni kella poole ühe 12.30. Start anti täna täpselt kell 10 ja selle 10 kilomeetri distantsi võit meil on hea meel. Selle üle jäi Eestisse ja selle võttis tänavu Indrek Nurme tulemusega 29 minutit 42 sekundit. Talle järgnesid kaks keenlast Indreku sparringupartnerit.